Yeah, it's your boy Maxi. Phim sñiawthooh phi, nga da ong ya phi ym em kwah u man bru kamtæ. Kat ya nga man phi tæ li phær ko, sa kiwi tæ dam hi ka nongman tæ. Mei mut mi du wa man o kynthai kawa chibut chibor man na phon na pa mi nga tæ ngai wat o. Da le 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 o man o kamtæ. Bun le ki kynthai kiwa ngop ha ka chipynbeit yong phi. Tangwa kynmaw, khadooh ym poi phi chinu chinu le, tang ka jingbabe, ka jingjot suda. Ka kuri mi tip hi ko wa man mi kamni. Neibhah ym em tæ jingmyntoi iwa bha, iwa me yoh mi na kitæ ki kam kiwa leh mi. Man ko du i pap suda, tæ me pyrkhat da miet ne, ngait o jan da sñiawthooh hi mi, nga su.